Аԥсны аҵеи хьӡырҳәага, зыхьӡ Аԥсны аҭоурых наунагӡа хьтәы нбанла ианхало, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, Аԥсны ахақәиҭра азаазгаз, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ижәлар дыргәаладыршәоит гәыблыла. Аԥсназы аӡәы ҳәа иҟаз иакәын. Ну, са исҳәарц исҭаху убри ауп, абри абранӡа иара иҟаиҵаз иԥхасҭамтәкәа, абыржәы, нас еихынӡашьҭихыз, егьирахь, аҩыза, ари иҟаиҵаз аҩыза аҟаҵара цәгьоуп, агәаӷьра цәгьоуп. Иҩыза ауаҩԥсы уи хашҭра узиқәҵаӡом. Ари зхашҭыз уи ихгьы ихашҭ, уи агьзызмырчеиз иоуп. Ари аҩыза ауаҩԥсы дызхашҭуа акәым, иахьа ахәыҷқәа ашколқәаҿгьы ирарҳәоит шьҭа, абри дзусҭаз, абри иҟаиҵаз, абри ииҳәаз, абри ииуз ҳәа, уажәшьҭа ахәыҷқәагьы интерес иркуа иалагт, аклассқәагьы ҟарҵеит, ирыхьӡо аҩыза арӡшьа амаӡам ари. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵаҩы Владислав Арӡынба ҳтәыла ахьӡ адунеи иахирҵәеит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирылымшеит аԥсуа жәлар раԥхьагыла иполитика аҿаԥҽра. Владислав Григори-иԥа абиԥарақәа дырбираҟны даанхоит. Ари еиԥш иҟоу ауаҩы 100 шықәса рыла знык диоуп. Владислав Григори-иԥа иоуп абри Аԥсны ҳара ишаҳтәыз ҳзырдырыз. Иԥсҭазаара зегьы Аԥсны иазаанижьит. Ҳхәыҷқәа ҭахацыԥхьаӡа цәгьала дгәырҩон. Даауан рыцҳа. Дҳадышшылон, аха ахәыҷқәа данрыхәаԥшлак иаанхаз усҟан иркзеи абџьар? Убри абџьар амшала иҭахоз џьишьон ихрымамыз аҟынтә. Уажәы аҿар игылаз дырхашҭуеит ҳәа сыҟам. 100 шықәса ҵыргьы абра имаакәа рымур ҟалап ажәлар иқәынхо Аԥсны. Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу ҳаҭгәын ашҟа имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала атәыла ауааԥсыра, атәыла ахада Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыреи ауаажәларреи рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Владислав Арӡынба иҟазшьа, иуаҩышьа, игәымшәареи ифырхаҵареи, ижәлар рызнеишьа, иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҳәаа амаӡамызт. Аҟазаареи аҟамзаареи, иԥсадгьыли иуаажәлари анҭагыла, иара илиршеит ахачҳара ӷәӷәеи ахамеигӡареи раарԥшра ҳәа азгәарҭон игәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәоз. Владислав Григори-иԥа Арӡынба дызусҭоу уи аиҭаҳәара аҭахӡам, дызусҭоу зегьы иаҳдыруеит. Владислав дуӡӡа иааиҵаз аласхыр ишьҭеиҵаз ауп иахьа уажәраанӡа ҳаазго. Нас иахьа ижәдыруеит, Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь иахьа имшироуп, ус еиқәшәеит адатақәа. Ҳгәы ара ҳанааиуа зегь ҳгәалашәоит ҿыцны. Иааиҵаз, иаҳзышьҭеиҵаз абри иаҳмырӡкәа инагӡаны аԥсуа жәлар ишахәҭоу инарыгӡартә еиԥш Анцәа иааиҵаат, убри ауп иаҳҭаху. Владислав Григори-иԥа ари Аԥсны аҵеи, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭра заазгаз, имч илша зегьы аҭаны аҳәынҭқарра ҟаиҵеит. Иара заа адунеи иԥсахит, аха ари адунеи аҿы даанхоит иара. Иара еиԥш иҟоу ирацәаҩны Аԥсны ииуа Анцәа иҟаиҵаат. Адунеи зегьы-зегьы иара иҟаиҵо иашаӡам ҳәа иҿагылон. Иара аха ари убриаҟара ахшыҩ иман, аҵара иман, ахаҵара ила аԥсуара жәытә иҳамаз, ирымаз иара иман азыҳәаны зегьы дырҿагыланы ахақәиҭра ҳзааигеит. Усҟан ус ицәгьан ус иҟаҵоз, абри зегьы зычҳауаз ауаҩы дмаҷын. Ари еиҳау аҵеи дииуа Аԥсны Анцәа иҟаиҵаат, иара имҩа бзиахаат, ари ахаан ахашҭра даҳаӡам. Зыжәлар рхьаа зхьааз, аамҭа уадаҩ ианҭагыла, реидкылара зылшаз, зыбжьы ҿацаӡа зыжәлар ирылыҩуаз, аԥсуа жәлар ргәыӷрақәа здырҳәалоз аполитик ҟәыӷа иарбан усзаалак ишәаны изаны дазнеиуан, иахьаҭахыз дыџьбаран, ианаҭахыз дгәышьҭыхган. Иагьа аамҭа царгьы, акыр абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, Аԥсны ахақәиҭра азаазгаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ кашәара ақәӡамкәа иаанхоит. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.